tikufuna kuti tithandizire kuti tikapanga scan ID icha ndekuti kandi kukalonga itaonesa kuti ID imene kukalonga kuno mwini wake ndi wakusanje ndekuti ifika tinamba kugwira ntchito kunoko kanikani kuti tayamba pompano komanso kulibe makina osindikiza ziphaso aliwonse. Mano tikuonabe kuli makamera ndi amene akuoneka pamenepo amene mukuonawa ndi masikana amene timapanga scan ID icha kuti ionetse kuti kodi ID ndi yandani mwini wake ndi ndani. Ndi njira imodzi yofuna soteteza kuti kusakhale ziphaso zosokonekera ndi pamene tabwera kuno kuti titani tilongosolere anthu kuti chilungamo chake ndi chani. Ndikubwera funso kuti zimene zapezeka kuno kunzalilonge zokha chifukwa chani? Iyi ndi center ya lilonge chifukwa makhadi aja akabwera timapitisa maboma osiyanasiyana ndiye mukatimuone ntchito ndi yayikulu komanso ntchito yachita mothamanga kwambiri. Ndiye ku Blantyre mukapita mukaona kuti ntchito ngati yomweyi kuchitikaso ku Blantyre district maboma ena onse makatoni ake mukaona ndi tumene anabwerera ndi zina zotero. Ndiye anthu amene anabwera awangofuna kuti titsira mbiri kuipitsa mbiri ya NRB pa nthawi ino imene kuti tikugwira ntchito ndi ya Malawi Electoral Commission pa nkhani ya ziphaso zaunzika kuti zagwirisire ntchito kuvotera limene likugwira ntchito ya Malawi. Ifeyo ndife Amalawi tikugwira ntchito ya Malawi tinalembedwa ntchito kuti tionetsetse kuti bungwe liyende bwino nkhani yakalembera waunzika uyende bwino. Ndiye akuluakulu amene yoti timakhulupirira sangangobwera kuno kuyamba kumwaza ma ID kuti kunoko kuchitika china yonse chodabwitsa. Ndemu ichichi petakoza msonkhano wathu ankhani kuti panopa tifotokozere kuti chenje chikuchitika ndi chani anthu azipa chingoma. Komona maka mutani chifukwa anangolowa mune mupanda chilozo mune mufotokozera zitani zangochitika kumene ifeti lokhumudwa kuti akuluakulu odalirika adindo angangobwera kuyamba kuononga katundu amene waboma ziphaso zimene zili za Malawi, ziphaso zimene zili za Malawi aliyense ali ndi chiphaso chake, ziphaso zimene Malawi akudikira kuti alembetse akagwiritse ntchito kulapa khomo ndi zina zotero. Ndiye ifeyo pamene papa tiona kuti tipanga bwanji mwe tilokhumudwa kwambiri chifukwa choti sitikuyembekeza akuluakulu angangobwera kumalo ngati kuno osatenga chilolezo pina kulikonse koma kungobwera kuti ayipitse mbiri ya NRB. Kuyipitsa mbiri ya bungwe la NRB ndi ntchito yabwino kwambiri chifukwa ndi bungwe la boma limene likugwira ntchito ya Malawi.